Sala 11 husi Ensinu Báziku Sentrál Fatumeta, bainhira udan no anin boot, fó risku ba estudante no profesores sira tanba kondisaun sala la favorese. Komu tanba ita-nia situasaun mak hanesan ne'e, iha risku boot ba ita, bainhira tempu udan no anin boot, fó risku ba profesór, fó risku mós ba alunu sira. Maibé ita-nia kondisaun mak hanesan ne'e, ami buka meius, tenta, ami mós hato'o ami-nia menus ka konstrusaun ne'ebé maka agora daudaun aat, ami hato'o ona ami-nia karta ba iha Ministériu Edukasaun ba parte infraestrutura nian, hato'o tiha ona, hein katak tuirmai sira bele tun mai haree kondisaun hirak ne'e. Loos duni ohin ita-boot husu ona kona-ba oinsá mak ita-boot sira bele uza i fó impaktu ka lae. Loos. La presiza esplika karik tanba ita-boot sira haree, kuandu sala ne'ebé mak ninia plafon aat, ninia janela aat, ho buat seluk ne'ebé mak ohin ita-boot mensiona, ne'e konserteza ladún seguru ba ita ka ba alunu sira, loos ka lae? Liuliu seguransa ba alunu sira iha tempu ne'ebé aprendizajen la'o. Entaun, hirak ne'e buat ne'ebé mak mosu ona hanesan ne'e, entaun ita tenke tau konsiénsia de'it, loos ka lae? Tenke tau konsiénsia hodi nune'e ita-nia alunu sira-ne'e bele, ninia aprendizajen bele la'o no ba futuru, oinsá maka ita-nia edifísiu sira-ne'e bele di'ak, liuhusi servisu hamutuk, liña ministeriais, atu nune'e bele tau matan ita-nia edifísiu sira-ne'e, tuirmai ita sai nasaun ida, atu ita-nia edifísiu ne'e bele di'ak.